Evo nas u dan Morist, danas smo 2. septembar. Vrijeme je topličko, pa rešili smo da dođemo na plažu malo da se posunčamo. Voda je hladna, sigurno nećemo se kupati i mi, ali evo tata se tamo kupa. Evo ga tamo. To je jako hladna voda, ja mislim. Inače ima evo ludirci se kupaju, neki baka i dedo sa svojom unukom, ali evo, samo do koljena. Evo dečci se igraju. Moram da pazim na... Mame, ti si uzeo pesak, sine? Ne, šta radiš ti? Šta radiš, sine? Aj se okreni malo da te vidi. Mami, duše. Sad sve je to za nas novo ovdje. Jel' tako, sine? Mami, gdje si, sine? Ajde malo puzda, ajde. Aj, sine. Bravo, djeca. Bravo. Inače je prelepa plaža, je ništa ono naročito, ali opet super. Aj, mame, kaži hello. Ne, nemoj tako, ne. Nemoj čebe, mami, ne, sine. Ne cebe, sine. Da. A gdje si ti? Jel ti se pajki, sine? Oj, na mama, lepota ta ubavana mama.